Бадуев СаӀид. Олдам. Доьшуш верг Халид Тагириев. И дара буса, ОлдагӀеран гӀехь сирла цӀа чохь гӀехь йогуш лампа йолуш. Олдам шен хьешаца нар тӀехь жижиг-галнаш диъна а ваьлла, шен гӀайгӀа хьеше елхийча, цу хьешо шен хебаршка ихина ши куьг шен йоций маьхьсеш тӀе а хьаькхна, элира: «Олдам, ас цхьа хабар дийца хьуна?» «Дийцахьа, Исраил», — Олдама аьлла, хьешо Олдамна хабар дийцира. Мацах цхьа воккха стаг хилла боху, хьаннаш хадеш, хьуьн юккъехь шен гӀехь цхьа цӀа долуш вехаш. Вала и воккха стаг цхьана сарахь гӀехь гуш са долуш, хьуьн юккъе вала ша аьлла дӀаволавелча, шен хӀусамдох гена валале цунна хезнера, сов Ӏаламат хаза, исбаьхьа озанца дега цхьа олхазар. Цу олхазаран хазачу мукъамах, и хазачу эшарца дегана чӀогӀа сакъераделла, са а ца тоделла, цу воккхачу стага и олхазар схьа а лаьцна, цуьнан цхьа бен бина, цо и олхазар кхобуш хилла, иза шен вочу ца тур накъост хеташ. Цул тӀаьхьа дукха зама ялале цу воккхачу стеган сов хаза дегаш и олхазар дуйла хиънера, цхьа доьзалхо ца хуьлуш, дуьненахь хӀинца хьо санна, аьлла, хьешо цкъа сосунгӀа а хилла, юха шен къамел дӀадолийра. Дуьнен чохь хьо санна, цхьана а хӀуманах са ца къерлуш, цхьаьллиг цхьана хӀуманах воккха ца вуьйш волчу цхьана стагана. И стаг ван а веана, боьхха мах а белла, и олхазар эцна цӀа а даьхьна, цунна башха а гур бина, дийнахь а, буса а бохург санна, дегаш цу олхазаре ладегӀа хиънера. Цу стеган олхазарх самукъа а даьлла, шен йолу гӀайгӀа йицъеллера. Цу тайпана паргӀатваьлла дагтӀера гӀайгӀа а елла, коьртера бала а беш, и стаг цу олхазаран декарх чӀогӀа сапаргӀатваьллачу меттехь, и олхазар кара кхаьчна кхо бутт кхочу заман чохь, цхьана дийнахь учухь богӀамах кхозучу олхазаре и стаггий, цуьнан зудий ладоьгӀуш Ӏаш, цӀеххьана цу горах тӀам а хьакхалуш, чехкачу декарца и санна долу цхьа олхазар меллаша тӀех иккхича, гура чохь ца хеддаш, дега олхазар цу тӀех иккхинчу олхазарна тӀехь хьаьжжинчохь диснера. Иза цул тӀаьхьа ца дегаш сецнера. И олхазар ца дегаш кӀира далале даьлча, цу стага дех дехнера цуьнга, дегахьара хьо, бохуш. Дех хьийсинера цо иза, массо а тайпана даарш хьалха дохкуш, вех вилхинера иза цунна. Хьан декаро, хьан хазачу эшаро, хьан хазачу мукъамо сан кийрахь дукха хенахь дуьйна лаьтта йолу гӀайгӀа яшина дӀаяьккхинера, цхьа кӀеззиг бен буха а ца юьтуш. И буха йиснарг дӀайолуш латтара сан жима олхазар. Дегахьа хьайн хазачу эшарца. ХӀинца хьо ца декахь, хӀинца ахь хьайн хазачу мукъамца хаза шок ца тохахь, бакъ ду-кх, сан кийрахь йисинчу цхьа кӀеззигчу гӀайгӀано ахь дӀаяйина гӀайгӀа юха а тӀе а оьзна, со тохара хьалха санна, гӀайгӀан хӀордан юккъехь вуьтург хилар. Декахь, олхазар, тохало! ХӀара дуьне дитар ма хала дуьйцу. Иштта хала ду-кх гӀайгӀанашкахь хилар, аьлла, и стаг дукха холчу хӀоттарх, и стаг дукха велхарх, и олхазар кхин ца дегаш, цу стеге дистхиллера. Суна ца хаьара хьан сох сакъералойла. Суна ца моьттура хьуна сайх синкъерам баьллийла. Адамна хьалха суьлхьа налбе доцу со. Сох синкъерам баьлла хилла-кх хьуна. Сан гӀайгӀанах хьан кийрара гӀайгӀа ешна хилла-кх. ХӀан-хӀа, со кхин хьуна декар дац. Ас сайн гӀайгӀа хьуна кхин ялхор яц. Тоьар ду масийтта баттахь сан бӀаьргех ихна къаьхьа хин тӀадамаш хьан дегӀах а долий, чӀогӀачу мерзачу маларо санна хьо вахийна кеп йина латтийча. Со хьан самукъадаккха гӀерташ ца даьллинера хӀинццалц. Ас хьуна ялхориг сайн гӀайгӀа яра, хьоьгара орца доьхуш. Хьо цунах кхета воллуш ца хилла. Суна и хуур дацара тохара суна улло деанчу олхазаро сан гӀайгӀанах хьуна синкъерам баьллийла соьга ца хаийтинехьара. Цо соьга и хаа а хаийтира, со хьуна кхин дега ца дегаш, саца а сецна. Ца хаьара хьуна со суьйранна сайн кхаа кӀорнийн ижо яхьаш, сайн бенча деанчу заман чохь, Бухахь сайн кӀорнеш а ца карийна, шийлачу маьхьарца, цӀеначу дагара дуткъачу озанца сайн орца тоьхуш, деккачу ас деттачу цӀогӀанах сакъераделла, со хьуна доьхкинчу хьуьнан хехочо со лаьцнийла. Ца хаьара хьуна сайн кӀорнеш куьйран мара яха теша, меца Ӏохку теша, чевнаш хилла Ӏохку теша бохуш, ден-буьйсий ца лоруш, сайн хуучу маттаца, сайн долчу озанца и сайн доьзаллах со маьрша дита бохуш сан дехар дарийла. Ца хаьара хьуна цу сайн доьзалш со тӀекхача маьрша дитахьара бохуш, хӀинццалц доьлхуш ас хьуна елхийначу сайн гӀайгӀанах хьан коьртера бала бешнийла. Кхин со хьуна декар дац, кхин со хьуна доьлхур дац, кхин ас сайн гӀайгӀанах хьуна синкъерам ца боккху. Аьлла, олхазар ца декаш сецча, цу стаге олхазар дӀахецнера. Аьлла, олдамна хабар дуьйцуш волу стаг цкъа сацунгӀа а хилла юха а вистхилира. Цу тайпана ахьа хьайн гӀайгӀа соьга санна тӀекхаьчча-кхаьччунга елхарх, хьуна цуьнан цхьа жима хилла, цхьана заманна синтем хилахь а, хьан цу гӀайгӀанах нахана синкъерам бер бу. Нахана цунах белам хир бу. ХӀунда? Хьуна хилла и гӀайгӀа нохчийн Ӏадат бахьанехь, ахь хаа а хууш, Ӏайхьа хьайна йина дела. ХӀинца ахь и гӀайгӀа шайга елхийча, нах къайлаха хьох буьйлур бу. Хьенех стаг хилла дагахь Ӏадатехь догӀург а дина, юха цунна дохко а ваьлла, хӀинца тӀекхаьчча-кхаьчча стагана воьлхуш лела, Делан дуьхьа ма хала ду-кх цуьнах стаг хила бохуш. Цкъа дийцина ца Ӏаш, уьш пхьоьханахь дух-духа иза а дуьйцуш хьох буьйлур бу. Аьлла, шайга веанчу хьешо и къамел шега дичхьана, олдам гуттар а гӀелвеллера. Иза гуттар а кӀелвисна вогӀура. И шега дийцар бахьанехь шен гӀайгӀа муьлх-муьлххачу стаге елхо а ца лууш, елхийча шена дикка синтем бер болуш санна а хеташ. Олдам кӀоргерчу ойланаш чу вахана Ӏаш, цӀеххьана гӀовгӀа елира кху тогӀи чухула, когаш Ӏуьйра лакхахьара охьахьаьвда догӀучу берийн. ХӀара цкъа мелла ша и гӀовгӀа яьллачухьа дӀахьаьжира. ТӀаккха охьахьаьвда догӀучу берех шен бӀаьрг кхаьчча, доккха са а доккхуш: «Да вала хьан дуьне», — аьлла, серийн кертах къаркъала таьӀира. И девдда догӀу кхо бер шен тӀех долуш лаьррина цаьрга хьаьжначу кхунна шен хилларг дагаоьхура. Кхуьнан даккхийчу Ӏаьржачу бӀаьргех цхьабосса баккхий шиъ хиндадам буьйжира. ХӀара ша Ӏаччохь бертаза вегавелира. Лаьррина берашка тӀаьхьахьоьжуш Ӏаш хӀара велхаран къурдаш дан велира. ОлдамгӀаран аьтту агӀор гена доццуш лаьтта жамаӀатан маьждиган кертахь: «Аллаху акбар! Аллаху акбар!» — аьлла, къена волу маьркӀажа ламазан кхайкха волавелира. Маьждиган кертал арахь тӀулгаш тӀе а хойшина, нийсалла кхуьйсуш санна, цхьабосса бӀаьллаш тӀе туйнаш а кхуьйсуш Ӏа баккхий нах кхойкхучу моллин тӀехь дагахь олу-олург олуш Ӏара. Дукха хан ялале молла кхайкхина велира, баккхий нах вовшийн хьалхе а йоьдуш маьждиг чу буьйлира. Олдам уккал а таьӀина дӀаса а хьоьжуш, веана царна тӀаьхье маьждиг чу тилира. Ламазера а ваьлла, шайн лохачу неӀарехула шайн тиша цӀа чу а ваьлла Олдам, Сапият мотт билахь суна аьлла, кора гӀеххьа йогуш лаьттачу англи лампин улле а вахана, кора тӀера куьзган бӀаьрг схьа а эцна, цу чу хьежа велира. ХӀинца а могуш воцушех ца хиллий хьо? Олуш хьалагӀеттина тиша пазаш дохкуш Ӏаш Сапият хууш яра, сингаттам бахьанехь Олдам хеназа къанвеллийла, дийно-дийно бохург санна гӀеллуш лаьттийла. Куьзгана хьоьжуш лаьттачу Олдамна шен къежъеллачу еха юьхь тӀера беха мара болчунна а тӀе цӀий белла гора. Юкъ-юкъа берцина буьртигаш дехкина санна йолу шен шога юьхь Олдамна кхохкийна гора. Олдам тховса дуьххьара хилла вацара могуш воцуш. ХӀара шен гӀайгӀа дага а йогӀий, цуьнан ойланаш еш шех леташ Ӏачу заман чохь, цхьана муьлххачу а берех шен бӀаьрг ма-кхетта, Ӏадат бахьанехь ша шена йина гӀайгӀа карла а йолий, хьере хуьлий кхо шен айрадоьллачу даккхийчу куьйгашца шен лекха хьаьжаш къовлий схьа а лоций, хийла корта теӀабора. Оцу меттехь кхуьнан дегӀах цкъа йовхо, тӀаккха шийло хьаьрчара. Кхуьнан лекха дегӀ дикка маллора. ДегӀах ийзо долалучу пхенех могуш воцуш хуьлий, кхо вужий де кӀира а доккхура. Иштта хиллера тховса а олу дан могуш воцуш. Сапият, ехачу нар тӀехь хьалабоьттина лаьттачу мотт юкъара, шайн цхьаъ бен йоцу гоь схьа а эцна, яржош нар тӀе тесира. И тӀетесча цу гоьнах хилла делахь, бухарчу кӀайн истангах хилла делахь, гӀехь ченан кӀур чохь гӀеттира. Мотт биллина яьлча Сапията: «Сискал схьа а яьлла лаьтташ ма ю, ца кхолла ахь?» — элира. Охьавижа, тӀера хӀумаш дӀа а яьхна, нара тӀе волуш волчу Олдама. «Ца кхолла хӀинца-м», — аьлла, охьа а вижина, сийначу басме юргӀа шен тӀе а озийра цо. ХӀун гӀайгӀа яра техьа Олдам хеназа къанвинарг, цунна кест-кеста цамгар тухург? Олдам 25 шо кхаьчна жима стаг волчу заманчохь хӀара цхьаъ бен шен кхин доьзалхо ца хиларна а, чохь кхин зударш стаг ца хиларна а, кхуьнан 6 шо кхаьчча дас Элаш-пийса кху Олдам зуда ялийра. ХӀара дегаза воллушехь а, кху юьртахь гӀараяьлла юьйцу забий Сапият. Шена и ялийча, шен дена дуьхьало йина нахала ца вала, Олдам реза а хилла Ӏад Ӏийра. Сапият дог цӀена стаг хиларх а, цуьнан хазаллех а воккхавеш, Олдамна дикка хан дӀаяьхьира. Сапият юьртахь хаза йоӀ ю, дика йоӀ ю бохуш, гӀара ма-яллара карийра Олдамна а, цуьнан дена Элаш-пийна а. Сапият дехкий цергаш йина елаеллачу бецнаш тӀе гӀеххьа кӀегнаш а хоьттуш, йогуш горга юьхь йолуш хаза стаг яяра. Цунна шен марда Элаш-пи вуно дукха везара. Элаш-пина шен кӀант Олдам санна, Сапият вуно дукха езара. Элаш-пийс хӀинццалц шен цхьаъ Олдам воцург кхин доьзалхо ца хиларе терра кхо а варна, эвла юккъе синкъерамашка марзвелла лелаш Олдам хиллехь, хӀинца Сапият ялийчхьана иза чӀогӀа шен цӀен тӀе вирзинера. ХӀинццалц шайн шарахь цӀа бохург санна бен дечиган ворда яхьаш воцу Олдам, хӀинца хӀора денна бохург санна дечиге а воьдура. Дечиг ца доцучу дийнахь хьуьнах а воьдий, я коьчал яхьара, я мехех кирне воьдура, шен яккхий Ӏаьржа бугӀанаш а югӀий. Элаш-пийс Олдам шайн цӀийнан дукъ схьалоццуш дӀахӀоттарх а, хӀинца ши шо хьалха еллачу шен зудчун метта шайн цӀийнан нана хилла дӀахӀоьттинчу Сапиятах а чӀогӀа воккхавеш, дикка зама дӀаяьхьира. КӀант вина дукха хан ялале, Элаш-пийс уьстагӀ а бийна, молланашка чу а кхайкхина, цу кӀантана цӀе тиллийтира ваха аьлла. Ца хаьа молланаша и цӀе жайни тӀера эцнера ца эцнера-м. Делахь и ваха боху цӀе Элаш-пийний, Олдамийний, Сапиятийний йоккхуш хазахетарал совнаха, и цӀе молланаша тиллина хилар бахьана долуш чӀогӀа сийлахь хеташ бара. И цӀе йолуш шайн кӀант дикка вехар ву моьттуш бара. Ваха бохучу цӀеран маьӀна вахийта, вехар верг хеташ. Цхьана дийнахь гуьйренан заманчохь гуттар а ма-хиллара, кхехкачу гӀабакхах цӀа чохь гӀотта Ӏа санна, кху жимачу юьрта чохь къаьхьа хӀиттинера. ХӀора а цӀийнах, тишдарий, цӀендарий аьлла ца Ӏаш, юьрта юккъерчу доккхачу маьждиган уллорчу мохачу хьуьжарах тӀехь, керташ хьийзаш ирх оьхуш, сийна мохк кӀура а бара. МаьӀ-маьӀнехь леташ хезаш жӀаьлеш дара. Накхаран тускарш санна могӀара лаьттачу цӀенойн кикийчу корашкахула, Ӏаьржачу буса геннара хьаьжча го, ярмакан панаран серло санна, наггахь гуш йогучу лампийн серлонаш яра. Кху юьртан доккхачу хин йистера пхиъ я ялх цӀийнахь йогуш йолчу лампанашлахь цхьа лампа къаьстина сирла йогуш яра. И дара ОлдамгӀеран цӀа. Цу чохь товханахь хингалш дина а даьхна, дилина тӀегата а хьарчийна, Сапият уьш хӀинца чу кхочуш волчу Олдамна хьежош Ӏара. Товханах хих буьззина боккха чуьйнан яй оьллина. И яй оьллинера Сапият шен корта била а, кху чохь нара тӀехь Ӏуьллуш волу вахалийчо. Олдам цӀа кхачаре хьоьжуш йолчу Сапият хьевелла, вахалийчийна яьлча тоьлу суна и цӀа кхачале, тӀаккха но сайн корта а биллина, охьайижа атта хир ду суна аьлла, товхачуьра чуьйнан яй цӀенкъа юккъе хӀоттийра. Хи шел далар хир, кхихкина кхача ца далар хир аьлла. ТӀаккха нара кӀелхьара, дечиган текх схьа а оьзна, хи шел лушшехь вахийна жима коьрта хьожур ша аьлла, Сапият ваха схьа а эцна, йогуш лампа лаьттачу кора кӀел нара тӀе а хиъна, вахийна коьрта хьажа юьйлира. Оцу заманчохь дехьачуьра Элашпи, сехьа Сапият йолчухула бен шен аравала йиш ца хиларе терра, гӀум-гӀа а эцна, шен дагахь Сапият вахийна юхаяххалахь, цунна эхь хетар ду-кх шех аьлла, Сапият йолчу агӀор дӀа а ца хьожуш, охьа а таьӀна, чехка аравелира. Сапият и шега схьа ца хьаьжнехь, эхь а хетта, шен карара ваха охьа а уьллуш, чехка хьала а иккхина, нара тӀе охьайоьссира. Ваха велха озийра. Оцу заманчохь Олдам шен бугӀанийн вордан гӀовгӀанца шайга уьйтӀа кхечира. Сапиятна шайн вордан кӀеззигчу гӀовгӀанца хиира цӀа веанарг Олдам вуйла. Сапият цкъа вахийна тӀехьаьдда: «Ма велха а ваха, хӀара-м сан дика бер дай, хӀара-м сан хаза бер дай», — аьлла, шен туьйдинчу кӀаргӀашца уьйтӀа хьаьдира, кӀад гӀелвелла цӀа вогӀучу Олдамна ворда дӀахеца. Олдам ша хӀинццалц шена дуьхьал Сапият моссаза ели, чу ма-варра, хӀинца а чу веара, шен эцчу белхан ховтал тӀехула дихкина гата дӀа а достуш. Чуваьлча ша схьадаьстина гата нара тӀе а кхуссуш, Элашпи чохь волчу цӀийнан жимачу коре а хьожуш, Элашпи гойтехьа аьлла, меллаша веана, воьлхуш Ӏуьллучу вахийна тӀе а хӀоьттина: «Стенна йоьлху хьо, тодакх? Стаг хир яц хьох, яц дера», — аьлла, меллаша Олдам вистхилча, ваха шена велхар алсамдаьккхира. Олдам юха а цкъа шайн юккъера коре а хьаьжна, меллаша ваха схьа а эцна, Сапият йолчу вега дагахь аравала дӀаволавелла. НеӀаре кхачале уьйтӀара чувогӀуш Элашпи кху шайн лохчу неӀарехула чехка чувелира. Карахь ваха а волуш Олдам гича, иза цӀеххьана юха иккхира. Олдаман дегӀах стела хьаьшниг кхаьчча санна цӀе елира, шен дена ша, кӀант карахь гича. Цо Ӏаьржа бӀагор хьаьвзина, шен карара ваха ша кхусса ца кхусса ца хууш цхьана агӀор охьакхоьссира. Ваха цӀенкъа юккъехь тӀера Ӏа а оьхуш лаьттачу чуьйнан ей чу вуьжура. Цуьнан шийла мохь белира. Олдам кхоьссина хӀума санна ара иккхира. УьйтӀахь ворда дӀа а хецна, божал чу йохка бугӀанаш лаьхкина йоьду Сапият, цкъа а ца хезначу тайпана шена вахас мохь хьоькху хезча, чу яа дагахь схьахьаьдира. Амма ша санна вахе мохь а хезна, чу хьаьдда волу Элашпи гина, Сапият юха иккхира. Элашпи цӀа чу ваьлча шайн чохь хилларг хӀун ду ца хууш, кийра ша биллина Сапият, меллаша шайн уча а еана, корехула чу хьаьжира. ТӀаккха Сапиятан гинарг ма гойла-кх цхьана а беран нанна. Цуьнан хилла дог ма хуьлу цхьана а беран ненан. Сапиятан шен тӀаьххьара бӀагор хьовсуш гира. Чуваьлча Элашпис мас дӀаяккха кечйина дов хи чу Ӏоьттина, схьайоккху котам санна, чуьйнан ей чохь, дов хин кийрахь наггахь мохь болуш Ӏуьллу ваха хьалавоккхуш. Сапияте и ца ладелира. Иза кӀажийн пхенаш хадийна санна дегӀ малделла, орам хадийна дечиг санна, чохь са доцуш, шайн учий тӀе дог кӀадделла охьаюьйжира, гӀехь-дата доккхуш. Чохь воьхна хьийза Элашпи шен карара ваха цкъа юргӀан юкъе вуьллуш, тӀаккха кор доьллий цунна хӀокхо туьйцуш лелара. Цунна дан догӀург шена ца хааре терра. ТӀаьххьара Элашпина дагадеара ягийначу меженна нохчаша саба хьокхуш хилар. И шена дагадеача, Элашпис катоьхна шайн саба схьа а эцна, вахе цӀе делча дегӀех хьекха хиира. Вахийна цунах хӀумма а гӀоле ца елира, иза дарба ца хиларе терра. Ваха цу тайпана вагор бахьанехь, шолгӀачу дийнахь велира. Олдам ша эхьан хӀурда чу воьжча санна, дуьненан уггар доккха эхь шен карара даьлча санна, шен кӀант ваха веллехь, Элашпина гучу ца волуш цхьа бутт хийла хан яьккхира. Иштта и ваха валар бахьанехь яра-кх хӀинца вай вуьйцуш волчу къеначу Олдаман гӀайгӀа. Тховса могуш воцуш хилла, хорша яьнча санна, шен къеначу Сапияте тӀе хӀуманаш тохийтина, кӀелваьлла Олдам хеназа къанвинарг. Цунна нахах уьйр хадийнарг, цунна нахе тилла вуй, жинашца дайна вуй, шайтӀанашца уьйр йолуш вуй бохуш, цӀеш дахкийтинарг. ЛадогӀархо, кхидӀа долчух хьо хьо кхета веза. Хьуна хаа деза, Олдаман санна Сапиятна а мел дагахь бала хӀума бу. ХӀунда кхоьссира теша Олдам шен карара ваха ей чу? Цо и шен карахь витинехь я меллаша охьавиллинехь, Олдаман цхьа а меже охьахъюжур яцарий? Цул тӀаьхьа элаш бен олдаман мостагӀа хир вацарий, шен кӀанта эхь ца хийти-кх шех аьлла. Цул тӀаьхьа кхеран цӀа дуьйцуш а хир дацарий эхь ди-кх олдам бохуш, я стаг хир вац олдам бохуш. Эхь иштта ца хуьлий, эхь стаг вуьйш хиларх ца дезий, ладогӀахь, ладогӀархо. Цхьа кӀеззиг хӀинца олдам ша къанвеллачу меттехь, ша а шен зуда Сепият кхаба мел чӀогӀа оьшура дезалхо. ХӀинца ахь ладогӀахь, мел чӀогӀа дохко ваьлла-кх олдам. Ша вайн нохчийн боданийн Ӏадат хӀаллакварна, и Ӏадат ша кхочушдарна. ТӀаьхьа делахь хӀинца-м, хӀинца-м хаьа хьуна олдамна, стаг юхкуш оьцуш йолу пхьегӀа йоцийла. ХӀинца-м хаьа хьуна олдамна, стаг вийча волуш воцийла. Олдам и бала хӀинца-м боккхур бацара шен кортана. КхидӀа дерг. Айхьа даккха кху хабарх. КхидӀа кхуьнан кхел айхье. ХӀара дуьйцуш суна-м бӀагор хьийза. ХӀара ду СаӀид Бадуев язйина дийцар «Олдам». Шуна дешнарг вара Халид Тахгириев.